Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Рӕсугъд ӕвзонгад, курдиатджын фӕсивӕд, студентон цард. Кӕд ацы ӕртӕ дзырдбастӕн хицӕн нысаниуӕг ис, уӕддӕр сӕ кӕрӕдзийыл фидар цӕгтӕй баиу кодта зонад ӕмӕ ахуырады артдзӕст. Уый та у Республикӕ Хуссар Ирыстоны Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университет. Ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадим ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайы, цӕмӕй нӕ университет фӕсте мацӕмӕй ӕмӕ макӕмӕй аззайой, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Фӕстаг азты зонад ӕмӕ ахуырад артдзӕсты авналӕнтӕ бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр сты. Уый та у стыр къахдзӕф размӕ канд университетӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Хуссар Ирыстонӕн дӕр. Студентон цард ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕды царды фӕдыл аныхас кӕндзыстӕм фӕстӕдӕр. Ныр та уал бакӕсӕм рубрикӕ «Музеймӕ». Уӕ бонтӕ хорз, зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ! Абон мах базонгӕ уыдзыстӕм Тлийы цыртдзӕвӕнӕй дыууадӕсӕм дӕсӕм ӕнусты комплексӕй нӕм цы хӕдзарон мигӕнӕнтӕ ис, уыдонимӕ. Дзырд цӕудзӕнис къустӕ ӕмӕ кружкӕтӕ ӕнахуыр сырдхуыз хӕцӕнтимӕ. Ссардтой сӕ-иу куыд сылгоймаджы, афтӕ нӕлгоймаджы ингӕнты. Арӕзт сты ӕндадзгӕ техникӕйӕ, ома сӕ бынтӕ ӕмӕ сӕ хӕцӕнтӕ уыдысты хицӕнӕй арӕзт. Тынг ӕввахс у йӕ арӕзтмӕ гӕсгӕ скифы, скифты знӕмтӕм цы зындгонд стиль уыдис, ома сырды стиль кӕй хуыдтой, уымӕ. Фӕлӕ рӕстӕджы фӕлгӕттӕ куы райсӕм, уӕд бынӕттон адӕм бирӕ раздӕр зыдтой Сырды хуызтӕ мигӕнӕнтыл равдисын. Ацы кружкӕтӕ ӕнахуыр сырдхуыз хӕцӕнтимӕ наукӕмӕ гӕсгӕ хонынц ситулатӕ зооморфон хӕцӕнтимӕ. Ингӕнты ма-иу ацы мигӕнӕнтимӕ ссардтой ӕфсӕйнагимӕ хӕццӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Бронзӕ ӕмӕ ӕфсӕйнаг сӕхӕдӕг уыдысты тынг хӕрзгъӕд ӕмӕ сӕ арӕзты цы ӕрмӕджытӕ уыдис, уыдон та уыдысты тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Кружкӕтӕн сӕ бынтӕ ӕмӕ сӕ хӕцӕнтӕ уыдысты хицӕнӕй арӕзт, ӕмӕ-иу бронзӕйы зӕрингуырд цас дӕсныдӕр уыдис, уыйас уый йӕ куыст уыдис ӕнӕфау. Фидарӕй зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕй бронзӕйы зӕрингуырдтӕ чи уыдис, уыдонӕн хӕдзарон мигӕнӕнтӕ аразынӕн кӕй уыдис хицӕн металлургон фадыг. Кавказы хӕхбӕсты сӕ фӕпайда кодтой иу 500 азы бӕрц. Тлизы ссардӕуыдис цыппорӕй фылдӕр, Кавказы ӕмткӕй райсгӕйӕ та дыууыны бӕрц. Ацы ран дӕр та фидарӕй ис зӕгъӕн, фылдӕр дзы кӕм ссардӕуыдис, аразгӕ дӕр сӕ уым кӕй кодтой. Зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ, фылдӕрӕй ма парахатдӕрӕй базонын кӕй фӕнды нӕ музейы ӕрмӕджытӕ, уыдонӕн нӕ дуӕрттӕ сты алыхатт дӕр гом. Кӕд хистӕр кары минӕвӕрттӕй бирӕтӕ мемӕ не сразы уыдзысты, уӕддӕр ӕй не ппӕт дӕр тынг хорз зонӕм, курдиатджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис. Уыцы фӕсивӕды ӕмбис та ныртӕккӕ сты нӕ университеты студенттӕ. Сӕ нымӕц та бӕрӕг фӕфылдӕр уыдзӕн ацы азы рауагъдонтӕ абитуриенттӕй. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы стыр ӕнтыст ӕмӕ бӕллиццаг фидӕн. Уӕлдӕр куыд банысан кодтам, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университет фидар цӕгтӕй сбаста ӕвзонгад, ахуыры бӕрзӕндтӕм тырнынад ӕмӕ курдиат. Абон нӕм студимӕ фӕуазӕг сты нӕ университеты журналистикӕйы факультеты рауагъдон Джиоты Люба ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты фӕндзӕм курсы студенткӕ Одалаты Мария. Чызджытӕ, ӕгас нӕм цӕут? Бон хорз. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ Люба ӕви бӕрзонддӕр сценӕйыл азарын? Дӕ разы ис дидинӕфтыд уӕрӕх саджилвӕндаг, кӕцырдӕм ацӕудзынӕ? Мӕ бон нӕу равзарын иу хъуыддаг. Мӕ тынг зын у. Уый тыххӕй мӕ дыууӕты дӕр уже стыр ӕнтыстытӕ райстон. Мӕ зарын дӕр мӕ фӕнды, журын дӕр мӕ фӕнды ӕмӕ уӕдчӕн сӕ дыууӕтӕ дӕр иумӕ пайда кӕнджы ӕмӕ дарддӕр сыл кусджынӕн. Заргӕ кодтай Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнгӕйӕ дӕр. Цы дӕ сразӕнгард кодта журналистикӕйы дӕсныйад равзарын? Тынг мӕ фӕндыд ӕмӕ нывӕфтыд фильмтӕ исон. Фӕлӕ нӕ бахаудтӕн ахуырмӕ Уӕрӕсе. Мӕ загътон, зӕгъын, журналистикӕйы хаххыл асӕм. Бастдӕн ахуырмӕ ХИПУ-мӕ. Тынг адджынӕй ма айстой, тынг бирӕ ног стӕртӕджы базыдтон, кусын дӕр райдыдтон Йогу ТВ-йы. Уым кӕй райдыдтон кусын, уым нахуыр бирӕ зонындзинӕдтӕ сӕгӕй дӕр дӕттынц практикӕйыл, зӕгъгӕ. Уыцы хъуыддаг дӕр бирӕтӕн у стыр бӕллиццаг нӕ студенттӕй. Ӕмӕ мӕ нӕ никуы хъуыды кодтаин, ома журналистикӕйы хохыл осӕвджын. Аивадырдӕм тынгдӕр уыдтӕ? Аивадырдӕм ачын. Бинонты афтӕ куыддӕр схъомыл дӕн мӕзӕн. Фӕлӕ сӕрд диссаг у. Мария, тагъд дӕ къухмӕ райсдзынӕ диплом. Университеты фондз азы фӕсте аззадысты. Цы дын радта ацахуыргӕнӕндон? Тынг хорз фарста у. Взонг адӕймаг куы фӕвӕййы скъола, уӕд ӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ нӕуӕг сӕрд райдыдта, уый тыххӕй ма нӕуӕг адӕмимӕ базонгӕ ис. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг стыр къахсӕф у сӕрдмӕ. Ӕмӕ йӕ фӕндыди мӕ, ӕмӕ мын алцыдӕр тынг хорз. Уый уыди нӕуӕг сӕрд, уый уыди нӕуӕг ӕхсӕв, мӕ хъомӕ уа алцыдӕр тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, фӕивта мӕ тынг. Ӕз ӕл хъуыды дӕр никуы акодтаин ӕмӕ кӕддӕр мӕ ном телевиденийы дӕр бочӕн ӕмӕ ӕви мӕ ныхас кӕнджан журчынӕн мӕ аивады тыххӕй, мӕ музыкӕйы тыххӕй никуы йыл нӕдӕр ахъуыды кодтаин ӕмӕ ахӕм курдиатджын адӕмимӕ базонгӕ уыдаин ӕмӕ ме мбӕлттӕ суыдаиккой. Никуы йыл ахъуыды кодтаин. Нымодӕр мӕм дис кӕсы, нымодӕр мӕ нӕ уырны. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Хуыцауӕн, Оссы сортӕн, стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Вадим Бутазовичӕн тыххӕй уый куыд фенын байдӕуа, адӕм сывӕллӕтты мидӕг, студентты мидӕг ахӕм потенциал фенын байдӕуа ӕмӕ мӕхӕдӕг фӕдис вӕййын. Мӕ стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Алы сабийӕн дӕр вӕййы бӕллиц йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уыцы бӕллицтӕй ныридӕгӕн, уыцы ӕнӕмӕт бӕллицтӕй ныридӕгӕн дӕуӕн кӕцы сӕххӕст и? Уыдис мын ахӕм бӕллиц, мӕ фехъусой. Уый тынг ахсджиаг у, сывӕллон уай ӕви зӕронд лӕг суай, ахсджиаг у мӕ дӕ фехъусой, мидӕгӕй дӕ уды, дӕ зӕрдӕ сӕуыл дзуры, уый дын бамбарой. Ӕмӕ йӕ мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, мӕ мӕ фехъуыстой. Мӕ уый стыр цыдӕр у. Люба, дӕ зардӕн, дӕ хъӕлӕсӕн, дӕ курдиатӕн ис бирӕ табугӕнджытӕ, цӕмӕй сын банкъарыс сӕ хъӕрмуд ахаст. Тынг бирӕ адджын ныхӕстӕ фехъусын байдайынц, сӕ бахудтӕй дӕр, уынгты дӕр фӕсесӕн байдайӕм, ам афтӕ нӕма зонгӕ нӕ вӕййӕм байдайӕм, фӕлӕ афтӕ росесӕн байдайы адӕймаг, мама просто бахудт. Мӕ зӕрдӕ дӕр уже бахъарм вӕййӕм байдайы, фысгӕ дӕр мӕм тынг бирӕ адджын ныхӕстӕ ныккӕныс, мӕ мӕ алыварс дӕр уынын ӕй, куыддӕр сӕ хъармдзинад, сӕ уарзондзинад, зарджытӕм кӕй хъусынц, алкуыдӕр дзы нӕ уарзондзинад уыдонӕй. Проект Азарма уӕлахиздзау, уӕлахиздзаутӕй иу. Уым та дӕм цы ахаст дардтой? Фыццаг куы ныццыдтӕ, уӕд уӕддӕр мӕнӕ хуссайраг чызг, къуыдайраг чызг ӕрцыди. Уым та дӕм цы ахаст дардтой? Азарыдтӕн Мариайы зарӕг, мӕсыг. Тынг диссӕн фӕкасти, ахӕм ног ирон зарӕг сӕм кӕй ӕрхастон. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ну, ницы ӕвзӕр сӕстӕнгас. Ну, афтӕ кӕд Ома джах нӕ зарыдтӕн уыдонмӕ абаргӕ, иннӕтӕм абаргӕ, фӕлӕ уӕддӕр тынг хъарм зинадджы райстон. Дӕ фыццаг рахызтӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ, афтӕ дӕм фӕкаст дӕхимӕ. Дӕхимӕ гӕсгӕ, кӕмӕн дӕ цӕвиттойнаг мӕнӕ ныртӕккӕ ӕмӕ цы миниуджытӕй? Мӕ гӕсгӕ нӕма уыйас сӕрды йас къахсӕфтӕ дӕр нӕма нӕ сарӕзтон мӕ. Уӕддӕр дӕм куыд кӕсы? Тынг цымыдис кӕнын цы фарстмӕ. Кӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, кӕнӕ мӕнӕ фыццаг, дыккаг курсы студенттӕ, уыдонӕн цӕвиттойнаг дӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон ӕвзаг адджын уарзын райдыдтой ноджы тынгдӕр. Марияйы зарджытӕ кӕй зарын, кӕй сӕм хъусынц, фылдӕр ирон ӕвзаг сывӕллӕттӕ уарзын райдыдтой. Мария, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ, гитарӕ, зарӕг, стыр ӕнтыст. Цӕмӕй зӕгъис ныртӕккӕ, уый уымӕн ма мӕ ныфс нӕ хӕссын. Стыр ӕнтыст. Взагзонынады ӕви аивады? Аивады. Аивады. Аивады стыр ӕнтыст мӕм тынг тӕрсын. Ӕмӕ стыр ӕнтыст ды куыд уыныс, кӕм уыныс дӕхи уыцы стыр ӕнтыстимӕ? Стыр сценӕ мӕхи нӕ уынын. Зӕгъын ӕлходдӕр, уый любой бынат у. Уый у любой бынат. Ма стауырзын кӕмдӕр, бамбӕхсын, нӕ уырзын, нымайын не мбарын рӕстмӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тӕрсын уымӕй. Не зонын, сомбон куыд уыдзӕнис. Ӕвӕццӕгӕн, нырма уыцы къӕпхӕнмӕ не схызтӕ, фӕлӕ дӕ зонын бӕрзонд сценӕйыл дӕр. Мария, ды каст фӕдӕ нӕ горӕты фарастӕм астӕуккаг скъола. Скъолайы азтӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй нын лӕмбынӕгдӕр, бӕстондӕр радзурай уый тыххӕй. Диссаджы азтӕ мын уыдысты, уым райдыдтон фыссын мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Тынг уарзын махуыргӕнджыты, тынг уарзын фарастӕм скъола, уый тыххӕй ма мын уый мын бындур мын радтой уым. Уым райдыдтон фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, уым базыдтон, куыд адджын у, куыд хорз у ахуыргӕнӕг. Уый ӕрмӕст ахӕм адӕймаг нӕу, чи дын амоны предмет, нӕуӕг зонддзинӕдтӕ дын дӕтты, фӕлӕ уый у дӕ дыккаг мад. Мӕ сӕ хӕс сыххӕст кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ, ме рдӕм. Мӕ уӕлдайджынтӕ йӕ сыххӕст кодтой. Мӕнӕн уыдонмӕ ис тынг стыр уарзондзинад, тынг мӕ уый мӕ сӕрд кӕроны иунгӕй захӕсджын. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ цы взагыл райдыдтай фыссын? Уырыссагау ӕвзагыл райдыдтон фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ уыдысты фыст мӕ ахуыргӕнӕгӕн, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕн Марина Сурены чызгӕн. Уый уыдис мӕ муза. Уый мӕ вдохновлять кодта. Люба, кӕд ӕрыгон зарӕггӕнӕгыл нымад цӕуыс, уӕддӕр дӕ Хуссар Ирыстоны ӕрттивгӕ стъалытӕй иу. Куыд фӕивта сӕ ахаст дӕ зонгӕтӕн? Мӕ зонгӕтӕ мӕ куы фенын байдайынц, уӕд фыццаг бофӕр... Нӕ, нӕма бофӕрсынц, куыд дӕ, дӕ Сразу райдайын байдайын. Афтӕ. Ома, дӕхи зарджытӕй дыл ӕмбӕлынц, дӕхи зарджытӕ дын кӕнынц. Ӕмбӕлын байдайынц, фӕлӕ уарзынц мӕ, куыд мӕ уарзтой, афтӕ куы нӕ ӕхсызгон сын уыд дӕр, зарын кӕй райдыдтон, сценӕйыл кӕй дӕн. Фӕлӕ, ага, куыд мӕ уарзтой, афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ зыдтой мӕ хъумӕ уой сценӕйыл, мӕ сын ми нӕ уыдис, Никуы никӕмӕй фӕхатыдтафтӕ кӕнӕ фенкъардтай, хӕлӕг дӕм кӕны чидӕр, цӕмдӕр. Ис ахӕм адӕм нӕ уыдонӕй бакуыд. Фӕлӕ Ӕмӕ чи зоны, тӕхуды кӕнынц, чи зоны, уыдоны дӕр фӕнды схизой уыцы бӕрзӕндмӕ ӕмӕ дӕм ӕвзӕр цӕстӕй нӕ кӕсынц, фӕлӕ уыдоны дӕр фӕнды ӕмӕ тырнынц уыдон дӕр уый уыйбӕрц Кӕд афтӕ уӕд ноджы хуыздӕр уозмӕ тырной, сӕрды сын фылдӕр ӕнтыстытӕ. Уыйбӕрц сын бонты цӕудынӕн дӕр. Аивады минӕвӕрттӕн, уӕлдайдӕр та сценӕмӕ чи хизы, уыдонӕн вӕййы алыгъуызон нысӕнттӕ, талисмантӕ, цыдӕр фӕтчы, ӕнӕфӕтчытӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй та цы зӕгъдзыстут чызджытӕ? Мӕнӕн талисмантӕ нӕй. Ӕз дӕн йӕ талисман. Кӕд зӕгъын байдайдтан ӕлстӕр рауайджы. Хорз Мария пока. Ныфсджынӕй рахизут сценӕмӕ. Ныфсджынӕй нӕ адӕймагӕн. Любо ныфсджынӕй рохизын бойдо, йолухотта рохизын ныфсджынӕй. Уи ӕз мӕн офтӕтӕ кӕнын бойдо, исты кӕм дӕн, кӕм и зӕхх, фӕлӕ любо ныфсджынӕй рохизын бойдо. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ цард рӕсугъд вӕййы бӕллицтӕй. Бӕллиц кӕмӕн нӕй, уымӕн йӕ цард ӕгъуыз у, тар. Ӕмӕ уӕ бӕллиц ныридӕгӕн уый нӕ фембӕлды сӕйраг фарст у. Фӕднуаз. Нӕмӕнгӕй. Цы хуызы? Стыр, рӕсугъд ирон зарӕгӕй, цӕмӕй ирон ӕвзаг алкуыдӕр зоной. Кӕнӕ нимӕ тынг стыр бӕллиц у, фӕлӕ ма исты хуыз ахӕм ирон адӕмӕн дӕр баззайа. Куыд цӕвиттон афтӕ дӕр ма исты нӕуӕг саразын. Фӕд ныууозын хӕуинӕ, исты нӕуӕг саразын, исты нӕг фенын кӕнын, ӕрбахӕссын исты хорз, рухс. Уымӕ гӕсгӕ. Иудзырдӕй адӕмы зӕрдӕтӕ баззайын. Ӕмӕ мӕн ахӕм афтӕ куы вӕййы, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрыгон чызджытӕ стут, ӕвзонг чызджытӕ стут, амондагур чызджытӕ, хорз амонд уӕ хай, тынг зӕрдӕбынӕй мӕ фӕндид. Фӕлӕ афтӕ куы уа, хорз амонд ӕви аивад, сценӕ, уӕд та? Уӕд та цы? Рост форсто нӕу. Цӕмӕннӕ? Аивад. Ӕмӕ сумбун та? Мӕ хорз амонд цыма схонд. Ома мӕнӕ бинонтӕ. Уӕдӕ нӕмӕнгӕй. Ома куыд хъуамӕ равзарой мӕ хозӕй? Нӕ, уый уыди мӕ фарсты фӕстӕ, ома уӕ бӕллиц, уӕ сӕйрагдӕр бӕллиц уыимӕ баст уыди. Ӕмӕ бинонтӕ, хъӕбултӕ уый та? Уый дӕр. Нама уыдӕттыл нӕ хъуыды кӕнӕм. Фыццаджыдӕр уал нын ис иу фӕндаг уал, ома нӕхи куыд Хуызон фӕндтӕ дӕр нӕма бирӕ кӕдон иумӕ хъуамӕ саразӕм. Нӕма уӕ аивадон райрӕзтыл кусут? Нӕма кусӕм нӕ аивадон райрӕзтыл ӕмӕ хъуыды кӕнӕм ӕрмӕстдӕр ууыл. Гъемӕ ын ноджыдӕр стыр ӕнтыстытӕ уӕд чызджытӕ. Стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг стут, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕм стыр цымыдисимӕ бакӕсдзысты нӕ телекӕсджытӕ дӕр. Фӕлӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй нын кӕронбӕттӕны иу рӕсугъд зарӕг сӕххӕст кӕнат. Схуд-иу, фырт-иу мӕ цӕстысыг мӕнӕн. Алидз-иу дард бӕстӕм, курӕг дӕ дӕн. Искуы мӕ ферох кӕн. Мӕйрухс раивылд зӕхмӕ, уый агуры фӕндаг дӕумӕ. Фӕлӕ мӕ уды Сомохтон бӕрзонд къӕдзӕх, Цӕргӕс йӕ базыртӕ радта мӕнӕн, уый мын загъта ыстӕх. Ӕрхауд ӕртӕх, мӕ цӕсты цы кӕлы уырдыг, кӕлы сынӕг. Мӕ зӕрдӕ баст, мӕ зӕрдӕ лыг, мӕ зӕрдӕ ныррусты мӕ сыг. Ныр фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ у хъӕздыг. Мӕйрухсӕй йедзаг мӕсыг нал тӕрсын. Куы стӕхын, куы тахауын уырдыг, нал бауромын мӕ цӕстысыг. Мӕ сӕр. Мӕ уды Сомохтон бӕрзонд къӕдзӕх, Цӕргӕс йӕ базыртӕ радта мӕнӕн, уый мын загъта зӕгъ. Ӕрхауд ӕртӕх. Цӕсты цы кӕлы уырдыг, кӕлы сынӕр. Мӕ зӕрдӕ баст, мӕ зӕрдӕ лыг, мӕ зӕрдӕ ныр у стыр мӕсыг. Стыр бузныг уын чызджытӕ. Нӕ бӕстӕйы быдыртӕ хуызджын галстау дардыл айтыгътой сӕхи. Дидинджыты хӕрздӕф ӕмӕ рӕсугъддзинад йӕхимӕ ӕлвасы алы адӕймаджы дӕр. Цъӕхзгӕлладау ӕрттивы кӕрдӕг, ӕхцондзинад хӕссы сабийӕ таубимӕ алкӕмӕн дӕр. Хозиты Зӕлинӕ хорз зоны, ацы мӕй кӕцы зайӕгойтӕ сты пайдадӕр, куыд сӕ хъӕуы ӕртонын ӕмӕ бахус кӕнын. Нӕ программӕ дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ «Пайдайы кӕрдӕгӕй». Бакӕсӕм, байхъусӕм, базонӕм. Ногӕй та уӕ бонтӕ хорз. Нӕ зӕхх-адӕм, ногӕй та фембӕлдыстӕм. Мӕ та мын тынг ӕхсызгон у, кӕй та рахицӕн кодтат уӕ хисӕр рӕстӕг, мӕ та кӕй байхъусдзыстӕм, кӕй та базондзыстӕм, ноджы тынг дзӕбӕх хабӕрттӕ хауи. Абон та разурдзыстӕм, алкӕмӕн дӕр зындгонд у нӕзы бӕлӕстӕ. Мӕ нӕзы бӕлӕстӕ иуылдӕр сты ӕндӕр мӕ ӕндӕр хуызӕттӕ. Мӕ ма ноджы фехъуыстам афтӕ дӕр сосновая пыльца, афтӕ хуыйны. Уыцы сосновая пыльца у буррыг. Может, ӕй чидӕртӕ уже нӕзытыл уынгӕ дӕр фӕкодтой йӕ рыг куы калын байдауы гъӕуи. Уыцы сосновая пыльца ма ноджы фӕхонын байдауынц бур сыгъзӕрин дӕр. Ме бур сыгъзӕрин ӕцӕгӕн нӕ хъуаджы нӕ хонынц, уый тыххӕй мӕ уыцы пъилцайы мидӕг ӕуибӕрц элементтӕ, ӕуибӕрц витаминтӕ мӕ тынг бирӕ диссӕгтӕ исы. Мӕнӕ хъан зӕххыл цыдӕриддӕр кӕрдӕджытӕ зайы, мӕ бӕлӕстӕ дӕр, мӕ кӕрдӕджытӕ дӕр, кустарниктӕ дӕр исы. Уыдоны мидӕг дӕр не сты. Ацы сосновый пъилцайы мидӕг сис, уыдон мах никӕмӕ не ссардзыстӕм. Ӕрмӕстдӕр сты ацы сосновый пъилцайы мидӕг. Мӕ мӕнӕ как раз рыввахс кӕны йӕ рӕстӕг. Майы кӕрӕтты райдаудженис усы пъилца уже ӕвзӕрын сосновый пъилца. Мӕджы фыццаг сырӕзын байдауы гыццыл сискъагондтӕ йыл рзайын байдауы. Мӕ усы гыццыл сискъа райдауы йезаг кӕнын ӕусы пъилцатӕй. Миӕм нӕ хъусгомӕ райдауӕм дарӕн майы кӕрӕттӕм. Фӕлӕ точно майы кӕрӕттӕм зӕгъӕм, уый дӕр нӕй гӕнӕн. Уый тыххӕй ма ма ноджы зависит кӕны, ӕрздӕр йӕхи куыд радарын байдауы гъӕуи. Кӕд дзӕбӕх хъармбон хурбонтӕ уой, уӕд гӕнӕн ис раздӕр уа, кӕд нӕй, уӕд та фӕстӕдӕр уыдзӕни. Мӕ ӕрз ахӕм диссаг у, ӕмӕ афтӕ сарӕзта. Мӕ йын радих кодта ӕрмӕстдӕр цыппар бонӕй фондз бонмӕ. Уыцы цыппары фондз боны мидӕг мах хъуамӕ суспеват кӕнӕм, цӕмӕй уыцы пъилцар тымбыл кӕнӕм. Кӕннод саразы уый фӕстӕ. Уыцы гыццыл сискъагондтӕ чи сты, уыдонӕй иу куы фегом вӕййы, уӕд сын цыма мӕнӕ къаманда вӕййы. Уыйау иннӕтӕ дӕр куыд хлопушкатӕ, афтӕ ныггуыппытӕ кӕнынц, мӕ сӕры гыр калын байдауынц. Уыцы рыг исчи куы суспеват кӕна фенын, уӕд ӕй дымгӕ рахӕссы мӕ бур-бурид мигъы къуыбары хуызӕнӕй лӕууын байдауы мӕ бынмӕ кӕлын байдауы. Хӕусы сискъатӕ мах коммӕ суспеват кӕнӕм уыцы бонты ртонын, мӕ сӕ мах нӕхӕдӕг ӕрхӕссӕм мӕ сын сӕ пъилцатӕ мах нӕхӕдӕг сындӕггай хӕдзары рсӕхджыстӕм. Уыцы пъилцаны нӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уа авгын мигӕнӕны, ӕхгӕд уа ӕмӕ йӕм уымӕлдзинад ма баирвӕза. Мӕджысы та аразӕм. Уыцы пъилца махӕн тынг пайда у нӕ зӕрдӕйӕн дӕр, тынг пайда нын у нӕ иммунитетӕн дӕр, тынг пайда нын у нӕ хъуыдыйӕн дӕр, цӕмӕй нӕ хъуыды дзӕбӕх уа, мӕнӕ склероз кӕй хонынц, уый тынг предупреждать кӕны, мӕнӕн цӕмӕй ма фӕзына. Тынг дзӕбӕх нын кӕны нӕ зӕрдӕйы куыст дӕр. Афтӕ нӕ, цӕмӕй нӕ туг не уӕнгты дзӕбӕх зила. Мӕ ма нӕ тугы кӕд цыдӕр низтӕ ис, цыдӕр инфекциятӕ нын ис, уӕд нын уый дӕр сыгъдӕг кӕны. Мӕ сытӕ кусы. Фыццагӕй ныссыгъдӕг кӕны тугы, уый фӕстӕ йӕ йӕхӕдӕг фӕстӕмӕ райдауы йезаг кӕнын. Ӕусы витаминтӕй, ӕусы микроэлементтӕй, кӕцытӕ сӕумӕ туг кӕм сысух вӕййы, уымӕй баххӕст кӕны ӕуымӕй. Уый тыххӕй фыстдӕр афтӕ у, усы пъилцайы мидӕг сытӕй уыдон мах не ссарджыстӕм, иннӕ зайӕгойты мидӕг. Мӕ нырма дӕр ахуыргӕндтӕн ашы пъилцайы мидӕг сытӕй уыдон кӕронмӕ нырма доказатгонд не сты. Уый тыххӕй мах нӕмӕнгӕ комӕ пайда кӕнӕм ашы пъилцайӕ. Ноджы шы ашы пъилца мах змӕнтӕм мыдимӕ. Мыдимӕ ӕнцондӕр хӕрӕн у, ӕнцондӕр пайдагӕнӕн у. Фӕлӕ куыд зонӕм, ашы назбӕлӕстӕ бирӕтӕн аллергия фӕдӕттын байдауынц. Кӕд кӕмӕндӕр мыдӕй дӕр ис аллергия, назбӕласӕн йӕхицӕй дӕр, уӕд ӕй куыд чай, афтӕ джы систам гыццыл чайни уидыг, ӕусы пилцӕ хӕрзезагӕй нӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ рдӕгкондӕй. Ныккодтам ӕй нӕ часкайы мидӕг, мӕ йыл ныккодтам кипяток, ме нуазӕм афтӕмӕй, кӕд кӕмӕндӕр аллергия ис, мыдӕй дӕр мӕ пилцайӕ дӕр. Мӕ ма ноджы саразӕм, кӕд нын ноджы мыд сахарный диабеттӕ кӕмӕн и, уыдонӕн дӕр нӕ бӕззы, конечно, уый дӕр фӕстӕмӕ ашы пилцӕ принимат кӕны доныл. Дарддӕр нын саразы ноджы ашы пилцӕ. Сасгӕнӕн и уый аскомӕ бацархайӕм, цӕмӕй дзы бирӕ ртонӕм. Нуазӕм ӕй иумӕ, ысте аразӕм перерыв. Дыууӕ къуыри кӕннод ӕртӕ къуыри. Уый фӕстӕ кӕд кӕйдӕр йе нӕниздзинад тынг интерес кӕны ме базона, уӕд уал цалынмӕ асы пъилцӕ нуазын нӕ райдауа, уӕдмӕ радта та анализтӕ. Кӕддӕр ӕй нстытӕ фенын кӕной йӕ анализтӕ, уый фӕстӕ куы баназа, уӕддӕр ӕй фенджыстӕм йӕ анализтӕ куыд фӕивтой ӕви. Фӕлӕ ашы пъилцайӕн йе ххуысад уже фыццаг бонты дӕр адӕймаг фӕхаты. Адӕймаг кӕд йӕ тыхтӕ нӕ хатыди, кӕд йӕхимӕ слаби касти, кӕд ӕй бынтон хуыссӕг ахста, кӕннод ын уыдис бессонница, уӕд фыццаг нуӕзтӕн дӕр фыццаг ӕртӕ фондзхаттӕджы куыддӕр баназа, афтӕ йӕм афтӕ фӕкастис, цыма цыдӕр тынг, тынг крепкий чай банызта мӕ йын цыдӕр йӕ тыхыл схӕцыди. Афтӕ йӕм фӕкӕсдзысты уже йе уӕнгтӕ. Мӕнӕ ма ноджы арӕх адӕймагӕн йӕ пъулс хӕццӕ куыст фӕкӕны. Уыцы хӕццӕ куыст дӕр сраст кӕнын байдауы. Кӕд нӕм кӕмдӕр цыдӕр измененитӕ нын ис ноджы, мӕнӕ нӕ эндокринная система хуыйны. Мӕ уыцы эндокринная системӕмӕ хауынц щитовидная железа дӕр. Сылгоймӕгтӕн арӕх вӕййын байдау климакс, кӕсы климаксы рӕстӕджыты. Уыдонӕн сӕ хуыссӕг фесӕфын байдауы, снервнивӕйынц. Мӕ ӕппӕт уыдӕттӕн дӕр иуылдӕр тынг дзӕбӕх у ашы пъилцӕ ӕмӕ сын тынг ӕххуыс кӕнджын. Кӕмӕндӕриддӕр бӕрзонд давленитӕ ис, уыдонӕн дӕр сӕ сраст кӕнын байдауы. Уый тыххӕй мӕ ашы пъилцӕ куы нуазӕм, уӕд нын уышы пъилцӕ сыгъдӕг кӕнын нӕ сосудтӕ. Уышы сосудты вӕййын байдауы холестерин. Мӕ уышы холестерин махӕн нормайыл куы уай, уӕд нӕ давлени дӕр дзӕбӕх уыдзӕни. Мӕнӕн нӕ туг дӕр не уӕнгты зилджен исдзӕбӕх. Мӕ ирвӕзт сӕвджыстӕм тромбтӕй дӕр. Афтӕ уӕ курӕг дӕн, мӕ дзӕбӕх адджын адӕм, цӕмӕй кӕмӕндӕриддӕр куыддӕриддӕр рӕстӕг кӕны, афтӕ йӕхицӕн рӕстӕг ссара, мӕ ртымбыл кӕна йӕхицӕн, ашы бур сыгъзӕрин, ӕрзӕй схуыдта йӕхӕдӕг афтӕ. Золтайы золото. Мӕ йыл мӕнгӕй нӕ сывӕрдтай тушы ном. Тынг хъӕзныг кӕй у е, уымӕ гӕсгӕ райста ӕусы ном дӕр. Мӕ ма ноджы ма сзӕгъдзынӕн ашы пъилцайы тыххӕй. Тынг дзӕбӕхӕй зонӕм рӕуджыты низ. Ис бронхолегочный, ис легочный, ис туберкулез. Ме тынг дзӕбӕх зонӕм уышы низтӕ кӕмӕн не сты, уышы адӕмты арӕх фервитын байдауынц улӕфӕн бынӕттӕм, ахӕм бынӕттӕм, кӕм ис тынг бирӕ нӕзытӕ. Мӕ уӕдӕ кӕд уыдонӕн сӕ воздух пайда у адӕймагӕн, уӕд ма ахъуыды кӕнӕм, ашы пъилцӕ ус адӕймагӕн пайда нӕ у. Тынг пайда йын у, ашы пъилцӕ ус адӕймагӕн. Кӕмӕндӕриддӕг ис бронхиалная астма, кӕмӕндӕриддӕг ис туберкулез легких, уыдонӕй сӕрибарӕй сӕ бон уымӕджы пайда кӕной. Кӕмӕндӕриддӕг ис бронхиттӕ, кӕмӕндӕриддӕг ис неврозтӕ, кӕмӕндӕриддӕг ис псориазтӕ, уый тыххӕй мӕ йын ашы пъилцайӕ нӕ бон у ме схӕццӕ кӕнӕм вазелин уӕй кӕнын. аптекӕты. Мӕ усы пъилца нӕ бон у схӕццӕ кӕнӕм ӕусы вазелинимӕ. Мӕнӕн кӕмдӕриддӕр ахӕм раздражительный бынӕттӕ ис нӕ буарыл, уымӕй байсӕрдӕм. Мӕнӕн уыдысты тынг дзӕбӕх. Мӕ уын бузныг зӕгъын ноджыдӕр, кӕй та ӕрбатымбыл стут, кӕй рахицӕн кодтат рӕстӕг, мӕ мын нӕ низӕй фӕсӕрут иуылдӕр. Мӕ та нӕ радон фембӕлдмӕ. Нӕ низӕй мын ут мӕ мын хорзӕй баззайут. Цард бындуронӕй ӕрфысым кодта нӕ бӕстӕйы, ацафон та сывӕллӕтты суанг изӕрдалынгтӕм хӕдзармӕ нӕ бакӕндзынӕ. Фӕлӕ мадӕлон ӕвзагыл мультфильмтӕ чи уарзы, уыдон ныртӕккӕ бадынц телевизорты раз ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ уарзондӕр персонажтӕм. Мах дӕр сӕ нӕ фӕхъыг кӕндзыстӕм. Бакӕсут Гӕдыйы лӕппын хӕппы тыххӕй мультфильммӕ. Цӕмӕй тарст ӕви нӕ тарст? Алы куыстӕн рад. Дзидзидайӕн мад. Хорз фыййауӕн фос. Бирӕ фосӕн хос. Хоркӕндӕн зад. Хорхӕрдӕн кад. Сонт рӕдыдӕн барст. Хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Рагон мастӕн тад. Загъдкъахӕгӕн над. Магусайӕн цӕф. Цырд лӕппуйӕн каф. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абоны алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Нӕй мӕ хъуыдытӕ ныллӕууынц царды ӕнувыдӕй. Дӕм ӕнхъӕлмӕ каст мӕ уд, фӕлӕ ӕдыхӕй ӕцӕгӕлонӕй. Ныббар мӕнӕн мӕ уды рыст, Зон, кӕдӕм фӕнды, куыд цӕуай ды мӕ зӕрдӕйы цӕрыс. Ды мӕ уазал дымгӕ, мӕ мӕ рог дон, Ӕрзылдтай мӕ дуне, мӕ зӕрдӕйы скодтай зындон. Дӕуӕт дӕр нӕ ауагътон. Мӕ зӕрдӕйы ыстыр хӕссын, алы къахдзӕф дӕр дӕ размӕ у ӕнаивгӕ рӕдыд. Фидарӕй цӕуын дӕ къухты цӕстысыг хӕссын. Фӕлӕ фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕстысыг хӕссын. Айс, айс мӕ хъуыдытӕ мӕнӕн, мӕ уд сӕ рисы, лидзын дард дӕуӕй. Сон мӕ зӕрдӕ тох кӕнынц мӕхи дӕхицӕн, ӕнцойад мын нӕй. Ныббар мӕнӕн мӕ уды рыст, Зон, кӕдӕм фӕнды, куыд цӕуай ды мӕ зӕрдӕйы цӕрыс. Ды мӕ уазал цӕф дымгӕ, мӕ мӕ рог балцыгон дон, Ӕрзылдтӕ мӕ дуне, мӕ зӕрдӕйы скодтай зындон. Дӕуӕт дӕр нӕ ауагътон. Мӕ зӕрдӕйы ыстыр хӕссын, алы къахдзӕф дӕр дӕ размӕ у ӕнаивгӕ рӕдыд. Фӕлӕ фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕстысыг хӕссын. Фӕлӕ фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕстысыг хӕссын. Фӕлӕ фидарӕй цӕуын цӕстысыг.